o te fifi e whaatalo whātu le tātou tino. Ia i le nei fwoi tūlao le fiafi fo i o le sa. Ia i tūlanga le mai ai fo i o sa uninga i le taia o le so. E le ngata i lea o le tāpinapinanga. Ia wa alfa mna tuina. Ia o le ono suman whātau sanga talu o na whaavai mai le malo Samoa i lang tūlanga tūto tasi. Ia o le nei a fiafi e fifi e whaatalo whātu mai i le maota nei. Ia le e whakasa i nei munuu. Ia lo whapenao na whaatino ai le sauninga whaapitoa le nei. Ia awa fo'i ia le mai mō le tātou tunu. Ia tūlanga peo nei le a matalo i ai. Ia o le tātou sisinga fu'a po le tātou tūto tasi. Ia i le nei fo'i tausanga ia e whaatalo whatuai le ngātai whaitaulanga whata whaitaulanga e fia. Ia e whaapea fo'i ia maunga tele se pa ia maunga iti. Ia i tūlanga peo nei ai ia le pa ia mangamalo le tātou tunu i le ngātai Samoa nei. Ia e whaapea fo'i ia tunu o maulo o papenao na lala mpapa au ai. Ia whaatalo whātu me tiana uti. Greetings, good evening, and warm welcome to viewers joining us here from Samoa and around the world. Today marks the beginning of a very significant national celebration as Samoa commemorates 64 years of independence. We welcome to you live from this National Thanksgiving service at the Efakasaho here in Mulinu'u, a moment of worship, reflection, and gratitude that officially opens the nation's Independence Day observations. We welcome our dignitaries and our invited guests from our Pacific nations, as well as and we honored the presence of His Highness, the Head of State, government leaders, members of Parliament, the judiciary, traditional leaders, church representatives, and distinguished guests from across the country. Sayuli, we have witnessed this evening a very magnificent view here as we witness the incoming of the presence of our invited guests from around the world and as well as here in the Pacific. Ia o le tūlanga le nā Samoa, ia le ua amata o nā whio mai. Ia le loa ma le paia o le tātou walaulia le ngata i lea. Ia o tātou au whaipese o e ka le si o whapena o na lautongia. Ia wa whaitulanga peo nei eipi vi inga le nei a whiawhi vertian. Ia, lawa whioga se iu le mai tau atu. O lea iai fo ia mai na isi whaala patunga ia na malanga mai i isi tau alumanga le tātou vai aso e pēna tuana i atu. Ia mese o lea soa na nafi. Ia, e whapea fo ile sawali whaalo alo lea soa tai au. Mata ina lea vainga fo ile nei tula lea fiafi. Mata ngō fia le tau, yo mai ai fo i sao ninga. Ia wa autonga a mai, ia le mamalo lea tunuu. Ia e mese fo i a whai pese e kale si esi ia se iuli. Vi inga fo i. Ia wa moli fo i ala au i fonga ai tūlanga peo nei ai, le whapaiaina ma le whamangeina. Ia tūlanga o le alo tuai le tātou tino o le whapna tuina. Ia o lana tūto tasi le aso a tai au, peo nei ai, le tātou sa wali whaalo. Ia ele ngata i lea, ia o malo whapenao na wala ulia whaapitoa. Ia e le tātou malo ai whapea le tātou tino. Ia e moli mawina le nei aso whaapitoa. Ia peo sila fia e le tātou tino o le whapena o na whai malanga mai. Ia e le whainga malo a Amerika Samoa. Ia fionga kovana ile ngata ilea. Ia o le prestine o le senate. Ia whapea foi le paia. Ia tulanga peo na iai whainga malo New Zealand. Ia lo iai Samoa nei le antau nu o mai la uli le so. Ia fionga ia wawasa manai a Winston Peters. Ia whapea foi le kovana Ausitalia. Ia matulanga peo na iai foi ia le palemi o le malo tonga. Ia o le fonga fetalai o le malo fiti. Ia o le fonga fetalai o le malo foi Amerika Samoa. Leo whaatasi le so. Ia tūlanga peo na iaido pongi o tātou whaamoemoe. Ia ile nei tau sanga mertian. Ia, whawhtai se iuli. O lea, o taimi level nei, a o whai atu ia tātou tapenanga le nei tūlala fiafi. O loo anga i mai pia, ia sui mamalu o le tātou a wala au lia. A wā o le whamoemoe nei, e te tala loa ia i loa tau le tātou tuto tasi. Ia, nā nei lona ia le maveau, ia amata ngā solo atu i ngā tai le malai tia whau. Ia wafo i sawali whaalo le peo na masani ai tau sanga tai tasi. Se iuli, o listo langa mata ina le ai nei, o loo iai ia, o ia tongi vo ia, o tongi ngā tātou o whai pese. Ia o whale tua, o au tala vou, ia mai kalesia. Na e foi atu palanga tala vou, le no au wai mai mapa ai atu i le la tau pati mai le nei tula la fiafi. Ia, mo se fia foi tātou tino i peo na sa ngome tiana oti, ia o le liso tupulanga tala vou, o le kalesia kātolipo, ia o alo foi o whawhia ngainga, po o ao foi o lo whapena, o na iai le kolisi.
ia i moa ia awa foi tulanga tu faatasia o latou pespesenga i lenei afiafi metia. Ia, mole sila fia le tatou atu no o tatou o fai pese ia tau na faata atu nai o fai pese ia ma ekalesia le fai la tau sao ila fia finei. Ia ole kolisi fa fai fe au i malua, ole kolisi fa fai fe au i piula. Ia, o isi tatou kolisi fa mole. Ia ole aonga ole telosia i moa le kalesia katoliko, ia ole kalesia o le Nasareta Samoa i Ululoloa, ia faapea ma le kalesia Assembly of Samoa i Tafuna i Sava'i, ia ma le kalesia le Mamona. Ia tulaga foi pena iai ia pespesenga i latou nei. O le kolisi faafeifeʻau o malua, ia o latou lea o le atalaina ia tulaga pena i viiviʻiga pea faapea maeʻa le tatou sauniga. Ia o le afioga po le pule aʻoga o le kolisi ia Reverend Professor Vaitusi Nofoaʻiga po Nofoaʻiga. Ia o ia lea lo faapena ona taʻitaʻia mai ia le latou faamoemoe lenei afiafi ona so ai lea ia ma le latou tapiano ia le susuga le aʻoaʻo ia Steve Ale o le latou taimi pese o le susuga le faifeʻau faiaʻoga ia faafetai Korea. Ia ma le ʻaofaʻiga atoa o le latou ʻaufai faapena ona faatasi le tatou malu nei. Ia e lua selau i latou, lua selau ia faifeʻau ma aʻoaʻo lo faapena ona latou faatasi lenei afiafi. Ia ua foi latou pesepesega. Oi nau tatou loa ile te leo le sao. Ia ua masii uma mai ia le kolisi fa fai au i malua. Ia wala la tau sao. Ia o le afa fia foi le kolisi fa fai au kolisi fa fai au piula le kalesia metotisi. O le pulea onga kolisi Reverend Professor Moses Mailo, tapiano and composer, o Reverend Dr. Olatanga Elu, o le taimi pese susunga tipa fa alafi lale. Ia ma le ofai inga le ofai pese le kalesia metotisi. Se laus fulwono. E au pea ona silfia tātou tunu, tō laulau o tu pea, ia tūlanga pea na iei soafo i lātou nei. Ia mo sila fia foi wai faisina tā ua telo ni ngā luenga la whapena, ia ona whaatino wā foi lau whaafonga, ia le ngātai lea lau sila i tūlanga pea nei nei a fiafi. O se teimi mua le nei mo whai ona tū whaatia e se tūlanga whapenei. Ia ua poto ai e kālesia ese, ia wā tūlanga pea nei ni inga Mary Tiana. Sao, mai e mo ia o le faile fia fia le mamalu ia ona o le afifia o mai o tatou wala au lia me o tatou watu no tua oi ia ona so mai la ia lea o le faafifianga ia po pespesenga mai le onga telosia moa e kalesia katoliko le ia oe Ia sali o le aonga telosia moa le kalesia katoliko lo papena ona taitaia le afionga i le pule aonga le polisi le sunga tiakono ia so pele Samoa ia faapea foi le sunga i le faafiangaiga ia tutusa a kui ia ma le latou tapiano ia malanga petelo ia le latou taimi pese le sunga le aʻoaʻo ia te leʻa lei a taua ia ma le aufaiga o le latou aufai pese pe ona o taʻua se taimi mosola ia lo faapena o le tuufaatasia ia ma halo ma fanau po halo o sunga i faafeagaiga ia tulaga pe ona iai le latou faamoemoe ma le latou pesepesega i lenei afiafi. Ia ona so mai la ile e kalesia Nasareta Samoa i lona nofoanga autu i Ulululoa o le pulea o ngar polisi o Reverend Tiavolo Ulisese Saifolo i to afa o le tapiano Reverend Tavita Taumaoe taimi pese pol faia onga faamoe tautianga o le taitai pese Reverend Tiavolo Ulisese Saifolo i to afa ia ma le aufaiga le aufai pese le ekalesia Nasareta e toʻase lau 5 Ai ta tele se e atu e tō laulau foi ni se tatou aufai pese lau pe nana wai. Ia e momole toi foi le faatalofa i le afioga i le amamalo le maloa Samoa le ngata i lea o le sui o le fono sui tofia ia o le paia lasilasi o le palemene o Samoa ia faapena foi le afioga i le foga fetalai o le maota ia ae mai se foi ia o ekalesia o taʻitaʻi o ekalesia so faatasi Samoa ia lo faapena ona tatou auai ia i lenei foi ia afiafi me jet. Ia o le taimi nei o le mai tau atu lo o anga i mai tonu ia le komisina mawalunga o le malo New Zealand. Ia malana fo'i au wa. Ia awale lato awai mai fo'i le tato sauninga le neitu la le afiafi. Mai tau atu ia o le au malanga pia. Malanga. Ia fatasi e mana i leo. Salo o le puipuinga sa male mule to tele mai ele o malanga le ia le na fuwa to ai tau no mai ia le fionga le kuwana o le malo ia pol mene fo o le malo Australia ia le sa tau ai tau no mai ia pe o tau ia nei Tau na so. ia na tau ko mai ia le fionga le sui mai Australia Sa nei. Ia o le tu la o le taiao i le tasi le taiao le so le sa tau no mai le fonga fetalai o fiti.
ia e moli foi whaafitai le malo fiti tulanga pio na talia foi ia whaatala ulatu ia o le tātou malo ia lea foi wa lātou awai a wā foli moli mawina o le tātou waso ai o le tūlanga moni meritiana i le tātou wha moe moe ese le tūlanga pio na iai ia le opongi a America Samoa Ia, o moni. tutuila se tulou ia tūlanga pio na iai manua ia ai o le tūlanga pio na iai awai mai a le afionga ia le kovana ma le Pristine o le senate ia o pongi le whaamoemoe Samoa, ia sa whapena fo'i o na whaatino tūlanga masani. Lea fo'i sa whai malanga tuai ia le tātou malo. Ia e tūlanga pio nei fo'i le sisi ngā fu'a po le whaamnatui na fo'i. Ia o le aso tāua le nei Amerika Samoa. Ia ele ngata i leo tātou, leo whain tātou whaatasi e le nei fo'i a fiafi meritia. Ia, mole sila fia mamalo ala tunu no mai mo mai tata fasala. A fai ele no no. Sawa malo ai te mai mo mai ai mo le tata pe ngata failani o le Facebook. Ia, o lo ma fai fai na tu ina tu le nei fasala wa tu sa o mo le tata YouTube. Pe o pata ma fai la le tata malo. Me se la fia ngale ri pale mia ma kapeneta. Ina ia maua o ma tūlanga ki so ta inga. Pa pe o le pale tonu mai le internet i le vaenga ia le fia maua fasala ngali YouTube. Tulanga lesi tulanga mataina foi se yuli nei tula le fiafi. Ia o le vasenga le kapeneta. Ia o le whamasinonga le fionga le whamasino sili. Ia o la tau whaatonu. Ia a whapea foi i sui o le tuangai. Ia o whaletua matausi. O lo tau whai au pa au mai umai le nei tula le fiafi wa. Ono su whatau sanga e le se. Tama i tau sanga lea. Ia a whapea foi o le nawa alala mai. Ia le fai lau tusi au au e kale sia so fatasi ia o le afionga le ake o ia manisio ta i longa fo i tato e kale sia ia masalo ia o la to le o la ta ia tato sauninga nei tula la fiafi O le tūlanga pio na iei le tātou sauninga pio wa mai au na whalangi atu le te maita i Ameritiana. Ia o le afionga, ia le ake pikipo, le kālesia kātoliko. Ia Mosese, Vito Leo Tui, o ia lea le ataita ia le tātou sauninga le nei a fiafi. Ia tūlanga whai pio na iei le tātou porkalame. Ia o tūlanga masani o le whapena o na langina le au whai pesa kātoliko, tūlanga pio na iei le tātou whatasinga. Ia ona mai alea ona whaatino la ia tūlanga peo na iai ia le tāpena ia o tata o whai pese to ono. Ia o nisi tata o whai pese peo na tō laulawina nei a fiafi ia pena foi o na walau lia whaapitoa. Ia wā whai langina o vivi inga le tua walo sitsila ma la whaafonga Samoa. Ia o le kalesia Assembly of Samoa. Ia i ta fua po ta funa savai. Ia o le pule aonga ia Rev Bui Tusi le au pepe. O ia lea lo taita ia le au fai pese le kālesia Assembly of God. Ia o le taita i pese, ia o le afionga ia Rev, lo tau mose, ia ma le au whainga o le lata o fai pese o penao le whaatasi, ia e fitu sfulu ma le lua, e faisi to o tele le numera lea. Le ngata e lua se lau le au fai pese a le kālesia ma lua. Ia e whapea fōi ia tulanga peo na iai, se lau lima sfulu ia e leisi au fai pese, fitu sfulu leisi au fai pese, ia peo no ta ua temi mosola. Ia e se lau lima sfulu le tata o fai pese muli muli. Peo na ile kālesia ma mona ni a fiafi tiana pe whai ona e sang noa tulanga lea. ia ale i tuina tu ia le tulanga i le kalesia mamona ia o le taimi nei ia o le na ua afio mai lana afionga malo i le awa malo ia malanga masiofo le fo wa to ai tau no lona sa ia ma ua whaafeo mai le afionga malo ia malona malana masiofo ia awa fo ile nei fa mo masalo o le tulanga fo ile ua tatou lata le amataina o tatou sauninga le nei tula la fiafia se Ia, ia ele toi mamao na matalia i lea. Masala po se tō minute ngai le 5 minute. O na o lea tali pea ia tātou walaulia. Ia, o te masalo le afionga. Ia, le au mamalo le malo. Ia, i sofa le, ia, soa lau vi. Ba le toa. Ia, tu maleri fano so la vi le le lua. lua Ia, awa foi tulanga peo na iai le tātou wha moe wha malulu atu. Ia, tulanga peo na iai ia le se tala foi ua sasi wha malulu atu le tātou tunu. A tulanga moni ia o le a matalia le tātou wha moe ala tu atu. Ia inisi foi o tātou ata awa foi le wha fonga le tātou tunu. Ia malau sisila mai awa foi ia le wha moe. Ia awa le matalia alo ia o le wha mnatuino le ono sud mal wha tausanga o le tātou tunu. ia salo ia se taimi ona tu watu le tatou fasala launga i le amatali o tatou
ia ila fionga ile o Fesasili o ulenga matanga luenga parimia ia la fionga anga fili tome manoshem ia le watu la mai e wafona mataina tau manga tato fama mana fiafi ia upes mo so ala lolo ua tele lo walofa le atua o Samoa Saia wa e manatu mai ai i lo watano. Awa oe na e toi na lo mantu tofi. Oe na e fatua lo matu watano. Wa e wha mai papa i lo matu wha mai. Na e to tofi lo matu malo. Wa e to fia le pulenga. Ia vi i oe. Ia vi i oe whaamavau. Ua pau le mautale ni. Ua pa ia awa e pa ia le ona le mana umalava. Le atua leo lo whaamai ai malo tuto tasio Samoa. Le atua le tama le alo maleangang pa ia. Pa ia maulunga wa le fio mai o lo fionga i te tai o sauninga. Lau fionga i laki e pikipo. Fio mai foi sunga i whawhenga inga tō fia i le nei i whiawhi e whapea foi le a fio mai o te tai o e kāle sia kerisiano. Le pa ia o le au whainga aluenga to tofi e le tua. Le fio mai o lau fionga e le tama inga. Lau fionga tui mele li whano vale tua sua lau vi le lua malau msiofo. Le mai o tō fionga i sui o le fono o sui tō fia. Le fio mai o lau fionga i le ni pālemia. Fio mai o lau fionga i sui pālemia le pai o le kāpeneta min salong lango. Fio mai o lau fionga i le whamsin fili. Fio mai o lau fionga i le whamsulai mo lo fale tua. Whapea fōi le mawalunga o tātou malo whaalolungia. Whapea nao na o tātou mafuta. E le whangaloina le e mai o whaalulunga o le malo tui le manua. Le fio mai o lau fionga i le kovana lutena. Lau fionga i le matua pulu. Le fio mai o lau fionga i le prestene. O le mota o le senate mo lau fale tua. Whapea fōi le fio mai o lau fionga i le whongwhitalai. Pa ia sa o le tunu o mātou te manatu. O le a tautu. A wā o matau mea umai pa ia o le atua. E a fua ai ma fua ai ne e fiafi. Tau ia ino mātou whapea atu i whaafonga mai o Samoa i una tua e fia. Ai mai se o Samoa lo tāpua i mai e tunu e mau mai ne i whaasara launga. Whailo mātou leo ma fuanga o fionga i te fono le li pāle mia. Mātou te whatalo whātua alo i e te tūlanga. Whaalo alo. A fia mai. Maliu mai. Sumai matala mai ao. I le sauninga le nei. O le sauninga e awa e le viinga ma le whawhitai i le tua. Se o tātou sula. Ma o tātou sapi. I lona anga le lei ma lona alofa. Excellencies, distinguished guests, ladies and gentlemen. A very warm Pacific welcome and a warm talo falava to you all. On behalf of the Honourable Prime Minister, the Chair of the Independence Committee 2026, the 64th Independence Anniversary for Samoa, we greet you in the mighty name of Jesus Christ. Welcome, talo falava a fiumai. E ia te au le avatele, ma le whaalolo, o te tapai, lau fionga i tai o sauninga, lau fionga te maa e pikapo, mo le tai i o le nei sauninga. Lau fionga le pikapo.
le atuae o mātou mawhau no walofa I to tono le malu nei. Loa fioa ele tua ma le alanga fia fia. E loa fioa ele li ma le leo le pū. Ia tātou tatamu. A fio mai oe nganga pa ia. Whātumo mātou loto le oli oli ma le fia fia. A fio mai oe nganga pa ia. E tūtu le awhio lo walofa I tutono Samoa. Maona tangata anu. A fio mai oe nganga pa ia. E mai le nganga e whaola I nai mātou. Ua tumu I le sese. A fio mai oe nganga pa ia. Pāwhaua mātou loto I whale. Pāwhaua mātou si o mama. A fio mai oe nganga pa ia. E mai le file muma le tofi malia I o tangata. A fio mai oe nganga pa ia. Ia mātou wola I loa lofa. Ma mātou wola I le whalo whani. A fio mai oe nganga pa ia. Ia mātou sao mātou loto. Ma ia tonu mea mātou te whaia. Fio mai oe nganga pa ia. E whapupula le malamalama I a Samoa atoa. A fio mai oe nganga pa ia. E au mai le poto ma le atamai. E whautauta. Mātou te whauai se Samoa. E amatanga fōu. Ina ia tasi sio mātou watu no pēle. A fio mai oe nganga pa ia. Ia fōringa wa aia lau a fio. Ia mātou upu matala māmionga. Ia fō I atu le vi inga I lau a fio. Le swafo Yesu. Amen. Pese le nganga pa ia la ngia le aonga te losia. A mōmo.
Tatu watu mo le tuwa ya le tatu tal sanga o le talo le fa tai. Wa file mu lava le nei tu aso. Ina wa poto lo watu nuhu mai o na ao e o lava i se au pito i titi. A pena nei fa moe moe la wa fai ngā luenga i leo tai tai. O mato uso a ma lo. O sa moa o poto se i mauli nei aso fa pitoa mbolo mato o tunu. Wa mato langona lava o lo e fio le menei. Wa o lava o le tua e awai sa ia te mato ma ngā matua i taimi wa tuanai. O lo vape na fo ele nei tu aso ma le mauti noa i o mato loto. E tu mau lava lo wanga le lei ma lo walofa ia sa moa moa ata e ao. Ta awa le nei afi te i o mato wha manatu. Te to e te pai tua ma mana tu natu ma mafau fau ma taun whai e manatua. Ma venga te tele wa e whai e le soifua mo le ola o le nei atunu whai tau ba. O e lava le li e sa e whawhangu loto mātu au ngā mātua o ta oto mai tia sa. I le ulua i tuto tasi o lo mātu atunu o Samoa mai whainga kolone atunu mo mao. Awa mai ele sa lotonga ya Samoa e whai ana Filipininga ma ana whainga tonu. E wha bai la ngā nu a e mai se lava le tala le lei. O e lava o le tua mātou te malu manofo ai le au ngā tūpulanga ma le au ngā tūpulanga. Le a fau o mātou pēnei ai le nei tau sanga a sa uni mo atai au pe au lia pe atu sai malo lofa malo wanga lei. Tei whai le whaafitai ma le wha malo a sa moa. Mai ta ele o mātou nganga le li e, o ai e i mātou e manatu mai ai. O ai le atili o tangata wa e sila mai asi mai lo walofa tu noa malo wanga lei. Lei lava se lei o nei atunu le vāna nofo ma o lo mātou o pa ia ma mamalu. A o le nu lava e whainga tā ma anga sala ma se. Ai whaafitai le li e lo walofa tu noa. Lava matatoe mātou te mangalo ai. Ati nai le wha moe o sa moe taula ia ati oe. Wa au noa ma oe le eise mea mātou te mawhaia. Wa whailo ai le nei maota. O le aso sa foi, o le aso sa muli o le mātou malanga. I toma walalo ma le anga vivi. E matau tia mea wa e whaia le soifua ma le ola o le nei atunu o Samoa. Lana tu maanga i whanua. O na lau whanua malona sio manga. O le ngata i whale ma le ea o lo maana baina. E monia. E whamoli mawai mea umalava na e whaia. I le sili ese o oe lo mātou o tua. Te le tu la foi na i le whainga malanga. I le so wā ma le ngā lua al whinau mai o lo watunu. E whamanui o mātou taitai le a whainga malo ma le a whainga malo. Wa e whamanui a pule a li ma whai pule le a whioanga ma le a whioanga. Wa e anga le lei Ie wa alo lo fa mai whainga malo a Samoa ma lo lātou saota ua ma whainga paanga. Wa e anga le lei le mori mau o le tala le lei au e ka le sia Kerisiano. Le awa mātou pene iai manu ai le o le whano noa. O le oli ma le mauti noa i o mātou loto e monia. A whai e te au mai mātou o ai se whasangatau mai. Aftai lau whasoa le soifua ma le mātou ola. Ta mau a inga. Mea alofa se fsilingia. Ma longo mata ngole ia te oe. Lava matatoe lau whasoa. Wa tufi tau whao e mātou. Wa tau masua a mātou ipu. Aftai mo ngā luenga mana le ngang pa ia. So soani le mātou vai ma le whatau vai. Le tala whea unga le tātou vāna nofo a oe lava e te amai le file mu. A mai le mauti noa, mai le oli ma le fia. A whai tauna le whaavai o Samoa, malona whātua ia te oe. O le atu no manuia ma le saoloto.
Whaftai lau tala lei, whaftai lau upu, whaftai lau awhionga. Whaftai mo le mau e whamanatu o le sulu i o mātou, vai mamala malama i o mātou wala. O le whaftai sili mo Yesu Keriso le ali mo le mātou whaola. Toi fua no foi mai o le taulanga ato toa maeha ma le lei. O ai se whatua tua e maua le ola e whavau. Le li o mātou maali li e mea uma wai whai. Wala ngona yo mātou loto le nei tu afi afi le loto whaftai ma le nganga mi. O no mea uma wai whai a mo sa moa mo na tangata. Mbea wale le li e mātou te whape atu e fo i atu le vi inga i atu oe. Ai aua lava i ate mātou. Ni mbea wa whale tonu le atu ai wha mole. I e lo wha lava ma e wha mangalo. O le whaftai le asa moa mai ta hele o mātou nganga. E ala le swafa Yesu Keriso le li ma le whaola. O mātou wole matalo atuai. Amen. O le talo o le whātua e senga. Tas toru po ia le atua le tamao. Le alo ma le nganga po ia. Iwi na mātou iwi atu. Ma whawhitai alo wanga le lei ai. Ai pangale a. Le ngana mea la mātou whawhitai. Pe a whai mātou te le langona le loto salamo. Le loto whaamawalalo ma le whaamaoni o luma. Ona mātou o tangata o tumu. I le anga māsa sei. I lo tātou wā whenga iai. E mātou te langona pea lo mātou whātau wā. I o luma. Ona o le anga maanga sala. O lo mātou pā uai pea. A pea lo mātou wā ma o mātou uso a tangata. Mātou te sori ai pea lau polo inga. Na e whetalai mai ai. I mātou whea alufani. E le lilo lau silwhanga. Lo mātou ola pe fuli tua ai. O le ai se whaamanga lo ai. E pe ona ea o ai mātou. Ina ia mātou whe mulu mulu ai. Pe ona whaia. E lo walo. E le au apostolo. Ua pasia e mātou le whino ino ai. O le fia tau i masui. Ma wale mawai se tasi. E pe ona e whinangalo iai. Ina ia tasi mātou. E pe o oe malitama e tasi o lua. Ia whapea ona tasi mātou uma ia te oe. Leri e. Ta e sabali ala puapuanga. O ti ngā. O le amusia. Ma le upu le angaina. Sa ia tau nu lava i lunga o le koluse. Ma wha koluse ina e la wafio. E te lei ngangana. E te lei fia tau i masui. E te lei furi tua mai. Ai sa e talia e lau finangalo ma walalo. Ma le on sai. Ma le finangalo malie. Ina ia maua le tangata. Le whao tanga. Le tamae. Ma to te langona le masia. I le mawhaifoi. E o mātou mata. Ona te pā e lau wafio. Wa o mātou le wha tau aina. Lau ngā luenga tongi ola. O mātou wanga sara pea. O mātou pāu pea. O mātou furitua. Ma le langona lo alofa whamangalo. Le li e whamole mole. I e whamangalo mai Samoa. Whamangalo mātou tai tai. Whale atu no. Whamangalo mātou tai tai whale kāle sia. Whamangalo mai tai tai whale no. Ai mai se o mātou tai tai whale mango. Whamangalo mtanga luenga. Whala putonga. O tai tai. O whale whainga luenga. O e whai pisinis. O tai tai o ainga. Maso se o iai tofi tai tai. Whamangalo mai le ali. Tangata anu mo Samoa. Wa o mātou ola whaaforinga. O mātou tala pepelo. O mātou ola whalata.
o mātou le whamaoni e tu samalo mātou whawae. E whawae atu sa moa ia te oe. O mātou ola ai, whaforinga ia te oe. Ai o mātou furitua ia te oe. Lo mātou tamā lo whae. E lea isi anga tonu ia i mātou. O le tangata sa e whaia. Sa e whaia. O le pale alii o lau fōwhanga. Sa e tu iai lau fōwhanga pa ia. Ina ia ola fia fia. Ma whea rufani ai i mātou uma. Na e whaia e lau whatu sa pa ia. Ai panga lea. O le anga sala le lua i mātua o le fōwhanga. Na e tu le sea mai ai. Mai le whatu anga. Ai ua mali u whalava awa i lo walo. E tō tasi ina ia to e wha le leia. Mātou o le tangata anga sala. Mala ua fio. Ai panga lea. O le anga sala lava le nā. O lo wha wau pēa. O te mātou pā o wai. Masoli ai au tū la whono. Wha wau ai pēa. Le furitu atu o le tangata e la ua fio. Mai furitua ai ai sa moa. Ta pere la rangi ato. O le anga sala. O le whamau o lunga. O mātou o la whamau o lunga. O puniti ai la mātou ai o mātou soa tangata. O mātou manatu whapito. O le eisi alofa. O whesopo ai ai ngangana. O tū maa mio mātou te whai. O le ai se wāwhi alo alo ai. O le eise wha alo alo, sa mātua o mai, i tua a ma mātua, o tō wha mai tia sa. Wha mōrunga lea, o whesopo ai ai le mātapu ia, ma le pa ia i te tonu a inga, i mātua ma whanau, o tua ngane ma tua whawhine, o tai tai ma au a inga, o le pule ali i mi whai pule manu, o whai lotu mai kālesia. O tai tai o Samoa, maona tangata anu. O solo e whalote, o tāwhea polo i vai, i le mala, e ala ilo, i fuala au whasaina. Wa awhi ai, e amata mai whanauit. Tina, o tamaitai, o whanau a onga, o tupuranga tola vau, o mātua. O la matu te tālo le ali e pāmole mole. Te e whamangalo i mātou umai o mātou vaivainga. Ai e whafuina i mātou. Ina i o mātou maua pēa ma fia fia. E whatino i loa lofa. Ma lo wanga le lei. O e walu i nai. O la matu te tālo le ali e whamangalo Samoa maona tangata anu. Ina i a maua i mātou le fia fia mai lau fio. O lea nganga, o le whama walalo e tu ele ai, whama walalo e luma lawa fio, o no e keriso lo manto oli. Amen. Le tua tu tas po iai, o le tua te mā, mene anga po ia. O lo mātou whaafofonga te tālo lau fio. Wao teimi uma mātou te tālo matui vai i uruma. E te sila mai e whaafofonga mai. E te talia i lau fio, ngano pa ia ma lau fio ngano lofa. Le tangata e te tālo ma le loto o nuti momoia. Le tangata o te tālo ma le whatua tua, ma le whamaoni, ma le taritonu i lau fio. I le amatanga o ra mātou tāpo inga nei, o mātou mo e te tālo i lau fio, ia whatu muria, ia utu i mātou i le mana o le te tālo mo i lau fio. Tālo whamaoni, tālo mo le whatau anau, mo le loto maulana. Ua ono si furu mo le whatau sanga, o le aso whanau o Samoa. Tālo na ia lofa,
ma whaamanuia I mātou, ma whaasāwa vali I mātou, I lau amiu tonu, I tu tonu o mātou lau whanua. Tele nei tau sanga o e alofangi ai si o mātou mālo, lai titi, o si o mātou mālo, mātitiwa. Tātau aisi solo, I le atu nuu, ma le atu nuu, I lo nātina ina. Tā e tali mai I lo alofa. O lo whau, rai lava I tu tonu o Samoa. Me mawhai o mātou, lima mono mātou mālofa. O na whātou rai ai se mālo e pūlea lava e ona tangata. E ona te itai. Pātasi ai matataro mana le whenga renga. Hare kali fia. E una ina le whamoe moe. Ua mātou iai ne fiat. E whātou nu ina le nā whawhetai, whapitoa, I lo isu hawhapa ia. Whawhetai, tele le atua. O lau tau singa mana e ofo ai o mātou roto. Awa e tumu lava le aso ma le aso. E au whaamanu yanga ese. Ai maise le ngata di tino. Au whapenao na utu o mātou roto I le mana o lo nganga. Pawhetai tere I le ola o le kare sia ke o siano. I to tonu Samoa. E ui lava o iai nisi o whainga tae. E whetai ai pēr marangaruanga le kare sia. Ai mātou te tari tonu e maro pere mana. Whao so fia o lau fio. I o mātou tangata maise. O tai o le kare sia. O tai o si o mātou maro. O tai o nuu mai. Ia e le ngata fui leo nai o mātou uso a maro. Walo rofa mai. Manuti mea whatasi moro mātou maro. I hia tau sanga e tele e o mai lava ni fiat. Pawhetai lo lātou wala rofa. A wāda nganga moni lea wa e tu toina. Ina ia mātou whaiwa atasi. Le lalo langi. I le loto e tasi. Mane whēaro whaninga e tasi. Le atua e ui lava no mātou wharongo. O mai mea matau tia I tu tonu si o mātou atuna. E ona mātou wharongo I tala. E le fia. Wharongo ai mātua. A inga o nuu mai kare sia. Ma whai e ro nganga. E ma whai e ro mana. O nā vese inga ia vai vainga. O mai a sa moe matau tia. Mātou te ngona i ringa tete. Ai le nga tete le nganga o lau fio. Ne le foi le nganga o lau fio. O wai malosi le mana o lo nganga I so se mea nava. E whai e tangata. E tō I laro popora. Mātou te tāro wha mawhana whana I a inga. O nuu, kāre sia e masira mātou maro. O whanongo nungo mare. Toa I nei. Pamatalanga. Ara mātou te tāro. Au mailo while mōi whamantuina. O si o mātou tō tasi ne tau sanga. Te tāro I taita inga mana ro nganga. O ao ngare lei. Ina I whapenao na utu aire tō whamar whautotanga. I mātua o rea tunu I leao mara maro. O mara misiofu. Nui ao ma o nātou wharetua. I nane foi la fionga I le pāramia ma le whatua o taitai ni nei mai tau. Tā peneta ma le pāramene o le whonga whetalai. O le whamasinonga. Ma vaenga ese o rea tunu. E ma whaia te lere nganga. O na taitai pēa I mātou le manosi o lo mana. Ina ia manuia mātou tau whainga. O mātou iai whatasi fōi ma. Nisi o whai pese mai korisi ese. O lo tau ma whai le ati hae o le nganga. A wāle au tau ina o alo ma whanau si o mātou anu. Pāmanuia I pōlenga ma lau mua ese. Ia manuia fōi la rātou fōi pito la au le nei fiat. Manuia le whamoi mo sa moi whanongo mau mai. I nuu o lo tāpo ia le toa tele o iai tonu o mātou. Tāu nanga nei. Ia fia le nei.
Pai tau i o mātou lotu. Ia mātou whamanatu fia i le nganga e whaosu fia e le Pentecost. Ia alo whangia le tua pesipesenga i au whipesi. Ai meisi re tā peranga wa o se upo e tō matawina ai no mātou aso fia. Mani nei vai aso. I eile mana o lau fia te whauina. Lau au nā ki kopo ia mo sese tui. Pamuia le tā peranga whale nganga le nei whea. Parongolongo manino foi mata toa i mātou nei. O mātou muri. Sava vali i ala o le amito. Oi ni si o whanau noa i tonu si o mātou atonu. Pāma whana inga la lātou whanau longa mai. Oi foi ni si o mawhatia i tonu a inga ma whare mai. Ai mai se le au mātou tua o mātou a tausi. Pola tu ei le sire mu o lau fio i o lātou. Ia o nisi nāwa mātou te tālo. Ma te tāro le leo aratangati. Pāwhawhonga mai ano mātou ri whāwana matalia mai. Ara lava i mosu afo Yesu Kirisu o mātou o ole ma wana auto i me. Amen. Amen. To vi atu le vi inga iwalu o le whakasa. La ngia le kolistelo si e malua ma le whaalo alu lava. Ia o te whaongaina ni whiawhi ne wangiria tusia i Ioane mtau po tolu o te whaitawina mo te whainga po sifuru mo reono e whaangata i sifuru mo vanu. Our testament reading this evening is from the book of John, chapter 3. I shall be reading from verse 16 to verse 18 in the Psalm version. Hear the word of God. Awau whape lava o nā lofa mai o le atua I le larolangi. O iau mai e luna tali e tō tasi, ina ia le whano se tasi e pātua tua ia te ia. Ai e maua e le ona e whawa mau.
Awali awina mai ele atua no na tali i le rangi ina ia fama sino le rangi. A ia fao la ina le rangi ya te ia. O le fatu tua ya te ia. E le fa sala ina o ia. A o le fatu tua. Ua umo no fama sino ina ni lava o ia. A wai le fatu tua lava ia. I le ingo na tari e to tasi o le atua. Pamwia me le tua i le fatu ina na fi upaia. Mai atu mau pero na sua pa vinga e fava vaurama. Amen. Vinga le tua, ului vale kalisia me tisi la ngia, polistelo si e piula marfalon.
e pe wa ka nervous ese. Today in the Catholic Church, in its liturgical calendar, we celebrate the solemnity of the Holy Trinity. Le aso whamanatu le tasi tolu pa ia. The Israelites, Judaism, when they celebrate Yahweh, is the highest celebration of the all other feast days of Judaism. The name of the God of Israel is Yahweh, but they're not supposed to mention the name, so they have a pointer to Yahweh, which is Jehovah. In the Islamic world, the name of their God to the Muslims is Allah, and their greatest prophet is Muhammad. For us Christians, le whaavae Samoa, o le tasi tolu pa ia, peona langia, kolisi te losia, I marua. O le vi inga le ale e whakasa, e whamanatua ia Samoa, o le suafa o le tua o tātou, o le tamā, ma le alo, ma le anganga pa ia. That's the name of Christianity, it's God, the Father, the Son, and the Holy Spirit. E ula ala ko kele mai koe ki pa ia se makai ko mea ngai whai ka kori. E lo furua maka o le acknowledge le swafa o le kako wakua. Ai anu I mea malo Mosalemi e ke le ka alo le swafa o le kua. E ke le tonga whao ngā ala. The same in Judaism. Israel. O lea mai le ngō Yehova, o le ngō Sa'awa o le kua, o Yahweh. Ai mai Yehova e pointa is a reference. Au kako, e matalasi sa mo tu totas. E whaavae I le atua. Au le ngō le atua o Samoa, le na usuina langia le kelosia. I malua o le atua le tamai whaftai o le atua le alo e whaftai o le atua le anganga. E vivi I ai. That's the beautiful of our 64 years of independence. The first island nation to have the freedom. Ke leo mea ngā kupu leo ngā wha. Au ke loe mau ale ko vae ma le wha moe. Anga o le wha vae kako ia Samoa. Au ola ko ula se sipe a whai longa ko se le pikpo. Wa e solo muri e ka ngaka e ula mai a. O le acknowledge le swafa o le kua. E kau le whaia se upu. Aso foi o kala kapinga la usko afa ilonga la ukorusi. Lela wa fa kai kai umai kama ka alo la kapi. It's an acknowledgement of the name of our God, the Holy Trinity. It's a circle of love o le kama maleano. Ai ngau fale lo saku ia ma ai longa anganga. Ele ia fio Yesu le langi, ngāru le au kamakau o long kama. Ai mai le anganga pa ia, e kiu whaamakala o ai kako, all of us. Doesn't matter which denomination we belong. Kako umal whanga o le kama, le alo, ma le anganga pa ia.
o kale manga i o Samoa, o langa ngai whangua malanga ngangu, e pa ia mamamani. Wai whaila i o le maoka o Samoa, o le whale, e halo wha. I kala e anga mai le ki ngā ma le kama, i kala ngā lua o le whale. Kala luma o le kamaikai, o le kua finge. Kala kua o le kama o le kua ngangi. Ai fusia le ala whale o le moka, ma le whale Samoa i le alofa. O le ingoa ngā o le akua o Kelisiango. Le lofa le kama i le alo, ai fua mai le anganga pa ia, ngā whausia i le kasi. O le whale ma le loko i whale wha Samoa e alo wha. O mākua i kala ngā lua, au i o i maka o le kama e piko i luma e lala mai eilong kua finge. Me le maua ia le mamalu ma le pa ia o le kako wakungu. E ave le whaafekai o kako kua au ka oko mai kia sa. Au kako ke wha wau. Umaku le kako kaimi o mai kupulanga o leka oko a se ala e o le langi e wha vai o se o tātou atunu. E alo wha le maota ma le lawa ma le fale o Samoa. Ave ese le alo wha o le alofa le spelang o le upu. O le fusi ngā e fusi e kako mākua ma whangau. Le uongo whakausenga. What are we celebrating? Where are we? What are we? Who are we? O mailo e whau. This is our time. Ke loa o polonga ia e sipo ia e sa. Ia se fulu le umi. O ngofo polonga ia e sipo ia e sa. Malongo lo ia pulotu le mapu e a tai. Uli mai lo e kai mama, makila whainga ka na whanua. Tau e alu e whae polongo so kako ngu. Lele wa, tau upenga whailangi le polongo ngu. Tau na whanua e ka penga le kaua ia a e sae. O ko poko kau lea ma makai. Pa mai ko inga, soli. Alu waku sesi le kako kai kai. E whaafea o le hāt whainga o kaua wa fiang kako o ma kako. Pa ia inga ma lolo mai ai. Hai mai se kala. E whaafea ngā kau le kaua. Pa mai ngā whangua whai ai. A fia malo, a fia mangu malo, kai luma. Kai luma. Aua le kai au kafa, aua le kai kua. E lape ai. Pai le kako ngu a fia mangu malo, kai luma. Ta moa wa uma le unga whaa, o anga le lei, o fai me le lei le kua ia Samoa. In spite and despite or kako le whamaong iskaimi, ai anga le lei ia le kua. Pe unga langia, e kolistelo sia i piula. E le lei le ali, e le lei le ali. Samoa, kako ukai luma. To ier koe kepa i au kafa makalange makua. O le pola e moko i kua whaanu. Ai o mai lo kako ngā lue whakase e kai luma. Te ele pongo makamaka el TV. Tau ngole, pionga le pale mia le sawo le aisa i Samoa. Koe lift up le kaimea le whaupenga inga o
fisa malu malo ma lo fisa o leo. Fek Samoa. Ele mafai ele palimia makapengeka ele mafai ele ofisa o leo. Fisa malu. Ai mafai e kako malava. Ui lima tukela mako fale o failo. Bo over foi mako fia kama iskem. Mako fia kenge iskem. Ele mafai ele malo. Ofisa malo leo. Ai mafai pule ngali mafai pule. Mu malala fanga mau ka malawa. Mako la failo. O le hanga foi mako a mio. Ma ke o fai loku ai makakasi I lunga a inga ia kekele ai maka kusi. E le hanga foi mako a mio. Samoa, ule nga fai pule ma. Lim fai pule o ngu malala fanga I mauka malawa. O mai. E alo fale o Samoa. Ia ngofo whakasi maa kua makamaiki fai le loku a fiafi. Pai kauka maiki po ako awole amakale loku pale ako kamai. That's how we build. That's how we build Samoa. E fa vaile ku ole ale loku fa kaile ku umale aso. Kiu ke manga luenga. Au kele o kako akako ke ngele afiko e ko kele aku le awala. Anga lo makua makamaiki le. Ia ele mamanungi loku wale. Payanga kalo lo mokonga kiki lo kola ai mele sua ma mo mai le sua la le kipi a kole lo ala lu mo la wal kele leo ele ka leo ma kama mo malar fanga pe a oi ma kama la wa fai de lo pai kau po fe ka mai makai ma ko fai se au leo le malo all of us o yonga Samoa ka ko oye mafai enga le Samoa ka ko ka luma to ia le kau kuwai to ia le kau kuwai o ma ko le fai loku pe ale o fai pisnis o ia le malo e ku mai a puki. That's how we move forward. Lango e mai mapenga o pule o pa fia uma me o social media ma o penga I saka pao I lunga la kikia me o YouTube ma Facebook o le anga I ka ko o le ane le Samoa e mo levo o walu ese o mga me o le lea o mai Samoa we celebrate 64 pa fenga celebrate ka ko wo luma le fo I ka langa me o kala loku se ia kala loku e ka ke o kungi lunga langi sasa o maka ko le kuanga kasi loku awa fix se lau loku kasi vale ngole kuol tamama le alo male nganga pa ia fanga uma ia ye suke liso e ia uma ka ko mo ka fo ile dius lesia pa se kai me ki a ko mo ka ko ko wak ka kala ko mal fal pu ai sa kala la observa e lo lia ki a ko ngolo nga kali ila e nga ai sa le nga mo e ko le rate le ya uia e pelo yo amia e se kamai le lo la kumula lo fakaipu ai sama ma kongo TV ma o microwave ala tuna ia le raita leo pa mai o mea lo wakali inga le nga ngai kongo le fale au ke le lo e pelo u lo wa lo ngufu ma le afi me nga lo le anga ai ka ko kongo le pelo
Ngalang whaakea ki a kongo ngāngo masalomia. A whapela 2 years later lai mo wai me kongo longa mau. Ai longa se mea longa kari. I pelo. Pa mangalo pe o whakusa pe kakoliko ka ko we whau Samoa. O i whau Samoa. I o mai alo ma whangau lumangai, we laid a good foundation mo alo ma whangau. Ta ko kai luma. I le fia. O kale mangai o lo. Wai. O le nganga pa ia le nga pese momo. O le tasto pa ia le nga pese e malua. I confirm e piula. E le leile ali. Ai ngofo ia ke le karkongo e le leile ali. Fafo. E le leile ali. Ke ofu. O lo wika fo ia lo pope. E aku le fai mea fai mai leile ali. E ka pe wa whao ngā le mea ngā. Ai ka whele kau ofe o le meaning o le phrase. Ai ele pese mai er ke lo si e piula. Pe e longo i kino matangi le lei pe a pese. A mei o le ofe e ele leine ni. A le ai ka lafu e le umanga kongi le ka lafu o. Samoa o Maya. To ia ka ko kuskusi lima. Ele anga po i Mosese. Ele lei ma aungol fai lau kusa so whakasi. Ele lei ki a kongo ko e ingol mako e kalesia. Ai ovo aku le lei o takta e te wacha tamaiki malemok. Tamaiki alemok. In all of us, le lau koe alu ale amakanga. O le mafukanga le kamama le alo, le kako wakua le whaavai e Samoa. It was so, o le alofa lalea. Tafe mai le alofa ki wai kako. O le nganga le ngofo fale. E le ai se si kongo o le mauka ngei ma le manu ngei le fefe lo fio e le nganga o le kua. All of us. O mai la ia kako e vai malima. E whau Samoa e ke mimika ai. E ke mimika ai. O ke mimika ai. E alo wha le sau wha inga le loto i wha le wha a inga. O mātua, o le tama le tufike lo le mele ua kupu ngai mea o social media. Wa ka whea le kau ofe o le wha alo which is our number one. O le wha alo angu me le kasi e kākou Samoa. Ala mele e. E whai kau loi mea ia. O le ai se ava whaka. Wa ka whea le kau ofe o le respect. Mele le ua kolo mariki a pole mai e whaaleanga i kākou. O le whaalo lesi o le ilo le vāora kama o longa ko finge. La iki o ka maiki lunga wa abela ko post. E saule upu. E whaasa i ka maiki. E whaasa i kākou i kalala e whai lunga o le social media. O iei le menga o le hate. Mai mau peanga ki lava pese ia malua mpiula. Me se fole mako nganga pa ia. Whaalongolongo ai. O ke kalo kulo whiunga leo malonga le ika o leo malo ia. O whiunga le pale mia. Whaiskako me kata le social media. O whi koi pu ea whongo le pale menge. Pu e pea ai ku kongo le archive sanga we need records. Al mele, o maikanga ka kat kala fai fungu. Ai fai post. Wa o foi nesse kanga ka o maikaka kat o kala se ai le mea. E kanu nga fa anu le mea ko e anu kat mas kama i mea fa pea. Fa alianga le ka ika. E vai la wo ma isa ula po o pa e so nga fai nga wa we. So nga fai nga ka ika social media. O lava ia kala le ke o ke ngia o le malo mat par mi Samoa
kulou lava maunga kele se yo i maunga iki. You know, we can make Samoa ole mangaya, but we can make it even better. Po koso me le whaalo alo pawanga me o ke mga oa o koe fo. E vai lo e piku po, o aso ia o laikiki. A savani se pa kele o mako e kalesia, ka ke ifo whapea. A le wo e piku po, le ai ma so ifo. Le ai ma se po ngā wo ifo mai a. Kulau nguku ma le afi pe awa se. Angala kalakwa mai puas ka aka, wheka saupips. O vai le whaalo alo kupulanga le. Anga o le makua wa levanga pa ula o epiko po. O le fi maa uia. Thank you to our visitors, our distinguished guests from here and there in our region and beyond. Your presence really uplift our celebrating of our 64th anniversary of independence. Thank you for, even though you don't understand what's happening, but I still like to say thank you. Thank you. Ia, Samoa whamangalo skala mo se o se, o lau koe fo il makongu i le awa. Au ke alu, ma lau kakalo lea, koe koso mai le angava whaalo alo kako ngu. We only respect le Pacifica Accord. We were #1. Me o whaalo la alan melea. We are lafo me ala pala wale lungore. Where are we? What are we? Who are we? Tako kikilo makua. Nem sau fo ele sau ele aisa. Ma ngaya sa wangal pale mia ele so ka ua kui kangaka ye behind the mayor. Ele tolerate ye tamo. Ma ko uma I ma ke kalo e fiu lau fai aisa ia mama ia la ko aisa. Fiu a kele la ko kupe ko e ngau ia ma ka fefea la ko kupe le maua. Alofa I kupulanga. Samoa, they are our future. Le tama ma le alo ma le anganga pa ia. O le pese whaatai, o le pese whiwhi, o le pese whaatai, ta ua tuai, aua ka kou kuskus ni mai whaatai le tue me le leiwa whaia mo tātou, la angia le aonga telo sia I mō, o le pese le ngo kusia upu, ma le whaalora tele lava.
o le whaatai o la tātou. Komiti o le fifi ngā kua le ni persanga le whiwha le te telefonu, ma le palimia, o la team e sere nei o tāpenanga, whaatai. Samoa, tatou whaamasani e whaile upu whaatai, o tau kawhea le tau ofe for your whaatai. Let's keep thanking God for 64 years and thank God the meleu kako wo o iai. Po le a e lo soifua le akua. Thank you manguia i le kako celebration of Fishing Fua. Manguia au whianga le ao malo mo le pa ia o le tawhatolo o le tātou malo i pūlenga. Ia, pese le au whainga luenga ngā lue le tua so sa whata whaitaulanga. Malo le tau pati o tātou e nunu talo wase manui o Samoa. Thank you for all our visitors and our good guests from overseas. Thank you, thank you, thank you. Ia whatasi le li mau tau. Ia whamanuia mai le tua e ona le manauma, le tama, le alo, ma le anganga pa ia. Okay. Le au mautu le no whali o le lau futunoa le aftai man viinga. O sa usufoi whatawhai taulanga. E na o mautu le langi le tau le toa. E wale ni yaso mani. Taita inga o le sauninga. E te tala inai. Le whama na tuina. O le ono stu whatau sanga ro tātou malo tutu tasi. O te talo atu se mai spati tele mo le atua. There one. Mata manuia. Pe iela mātou leo e whanganga le whionga e tei whono. Whionga le li pālmia e misfo komiti o tāpenanga uma. Ia mātua le whio mai o le whionga i le ama malo le malo e whapea fo ia sui le whono sui tō whia ma le tāwhtolu le tātou malo. Mo le moli atua iso mātou ngang whawhtei tele i lau whionga i le teitai o le sauninga. Ia lau whionga a kia po mo sese. Ia ua talinga whia longo ma ua whaafonga ma ua le tātou i tunou. Ia i upu whala i au a upu moile no whali. Ia awa le tō mtawina o le aswhanau ma le amatanga o tāpenanga asi o tātou i tunou le nei vai aso. Whaaftei tāpena, muli atu le mātou whaaftei tele le upu mana. Ia e whapea fōi le whaamalo si au. Ia awa le whaafonga ana sa mo masi o tātou malo. Whapea fōi le pai o le waa. Ia e so mai o le sunga le whaile tusi o le kadisi mitisi. Ia whapea fōi le whionga le tia kono. Ia le sunga le whaile tusi o le whono e kadisi au au. I Samoa. Whaaftei tele, lo tau sase wha, le ngā luenga whitai tunga, ia e peo na tāpena ina i le nei fiafi. Ia o staimi o na mamoli atu leo le me alofa le tātou malo, ia awa le nei yaso ma le wha moe moe. E fia wha leo so mātou ngā whaaftei tele, i le pai o le sauninga, ia masalo e manatu le sirisira mai o Samoa, o se sauninga ese le nei le tumu. Tele tau sanga o whaile tātou whamanatunga o se tai au na lingo lio esele nei. Ia ua le ofi le atu no te tono le hol te le nei o le whakasa. Melea ia momoli atu le whaafitai le tau pati mai o le tātou atu no i o tātou teitai. Ia e whapea fo i teitai o e kale sia. Ia o nuu mawhioanga. Pa ia iau whai pese o atu so mātou leo. Maise o tātou malo whaalolongia. Whaafitai tele nei o fiafi. Ia ua mawalunga le amatanga o le whamoe moe o Samoa o na lo tau a whia mai. Whia o atu sa mātou whaafitai e le pai o au whaipese, pai o korisi whawhai whiau i le awhio, ia o whionga i li pule, ia e whapea foi. Le loloa
o lima tamaitai ia lo au tauina I kolisi ese I lo tatu tunu ia ua alfinangalo le tua au fionga I lipule o le kolisi o malua ia e whapea foi ia lima tamaitai o le kolisi mātou te whaftai atu vi inga o le tua I le langina ia ua maulunga I ne fiafi lau fionga I lipule o le kolisi whawhai viau I malu a piula mātou whaftai atu whaftai mo tāpenanga ia e whapea foi le au asafo ia male loa loa o lo tātou kolisi mo le voi whaftai di kolisi o telo si mo moa ia e fio mai ane fio ngale api e ki pōma whapea mai ia I mātou wanga fili o le au whai pese mua lea ia mātou whalongo e sao o le au whai pese lona lua le nei ia whaftai tele ia e pai o le ekalesia telo si mo moa ia e mai seo lo tau sao le ni fiafi whaftai tele I le pai o le ekalesia e whakasa mo le whaafnoi no nei malu ia awa ia lo tātou whamoe moe le ni fiafi ia e muri ai sa mātou whaftai tele atu le sunga I le whawhiangainga ia muao mo lona whaletua ia e maise o le paia o le whakasa I vai te leuta o la tau na tau ina whamata mo fia nei maota mai spati mo sunga I whawhengainga ma le kālesia ia ua sila le tātou malo ua mata mo fie ia le whamana tuina o le nei fiafi ia se I o atuia sa tātou upu I tātou malo Your Excellency, distinguished guests, ladies and gentlemen, sorry if you haven't got understood most of what was preached this evening, but the message that His Grace preached tonight is about togetherness and walking forward arm in arm. And that emphasizes our theme for the celebration of this year, Samoa Tasi Mo Se Amatanga Fo, united for a new beginning. Can we thank you again, Your Excellencies, for being here for the start of the program of the celebration of Samoa's 64 years of independence. We have a lot for you tonight. If you're able to stay with us, thank you. It's a bit warm here, but we can assure you that the program that is coming up in a few minutes, we will all enjoy. Ia via le tua de nei fiafi, mo le toi whaftai tele, I le paio si o tātou tunu, mo o le a whatasi mai se I mauta ma lawa. Ia tau le nganga whaelo atu o leisi maenga o le tātou Port Calamity nei fiafi, o tātou vi inga, ma pespesenga I le tua. O le whingalo le fionga I teitai o le malo, ia ina ia whapena o na vea le sale nei, ma aso tātou te vi ai le tua. I ona pespesenga maonga vi inga, wa taeau a makanga whaia pespesenga vi inga tau le tunu, a o nei le fiafi, is about the glory and the praises to our God alone, the foundation of our nation, the basis of our constitution. Mela le ne fiafi ya ta pa ia le pa io fa fenga ya tala mai o tu ao wa fa mavanga no foi tala tu le fionga I tai fono e ka le si so fatasi ya awalo to no fanga ya ole atapena mai lord tato stage mo le si tato por kalame mal fa lalo
Ya, le tadi mai ta tu fas. Ya, le wa ya ki na te na ya ya le ta sa ya. Le fo ya ya fi. Ya, ma na ya le se au ta fa pe na sa lo ai. Ya le ta ta yo le ta tu sa mai ai le fo ya ya fi. Le ko le ati fi ko. Ta mo se se ya ma ko ta pe na ya se. Ti do no su na fa. Sei, ano po lang sa statue ba na ay ona na itula ya pero na Sylvia ya mamay ano sa nga no ya ya pero na yay ya le sa sa nga ya o samsang ya nga matsa to sa fa pero na lang ina ya fa intese nga wala ya ko ba sa to fa mo mo le ya siya ki mo ni time ni ne ya may nung nga sa to stage Ya, o tula pe na e ta to fe bise. Ya e to ono ya ta to fe bise fa pe na la to nia. Ya o kulisi fa fe au i manua, o kulisi fa fe au i piula, o kulisi fa fe i u do loa. Fa pe fo kulisi ti i lo to pa ma le ta to o fe bise mo ni. Ya o le kalesia ni sun ke biso. Wasko ha ta. ya so le ya ona fa manu ma chula ba ile ya ya uleta mafaita pena ya lushita stage ya waso fa pena la vale la ona ya ona tu watu lota tu pasala la ya inu wa tatu stage mona ni chula na baba
O le naoa, mai le tuku le lana peo na iei le whawhiwhianga ma kesa sing. Al koni si whawhiwhi au mai manua le kare se whakasa. Le sa la tūlangi ina vi ingo le tuai le whiawhina nei. Ia e peifo ona mai moa masisila mai le tuku moli mawina. Le te tala lo i ai o le whamoi moi o le whamana tuina o le malo tutu tasu Samoa le ono si fumal whātu sanga. Ia, whamalo le tapo inga le tunu le ngatu sango nei, me se foi o tuku mau. Ono mwhera mau mai whaasalonga tu saola nei a le tūlau o le malo. Ia, po le Parliament of Samoa. Le peo na mai moai ia ma wina tu sao atu i le maota o tūpulanga le ka le sia whakasa mai songi nei. Ona we pese leo tape na mai le fefe nei ole au we pese tu whaitasi kula we pese le polisi whawhaithi au i biula. A le ka le sia me kisi leo le ala tau langina ia vi ingo le tu le fiafile nei. Lo te ina ia matai mua i fwoi le whionga i le pule. Whionga ia Reverend Professor Moses Mailo. Nane fwoi le tapiano ia ma le whātu pese sunga ia Reverend Dr. Olatanga Elu. Ia ai miso le taimi pese le sunga ia tipa whaalafi lale. Ia malau whainga lau whai pese se lau se whamalono. Stasi de o whai pese. Ia ua loa fwoi matala no ai le tunuu. I le tele o lātou whatunga i la. Ia mausuin le mai moanga le tunuu. A miso vi ingo le tua. O i la tau fo lo i tono lo fe pese nei o la wi o le musika. O loa tau sanga o tau tue le tunu o le tulanga musika. Ia teina ni foi. O le au nanga i le kalesia. E fa pe foi. Tulanga pe ona yei e tau tua i le tunu. A pe o mai mo mai o le o anga i melunga ia le fe pese ale kolisi fa vi fa mai piula. Ma fo la tau sao i le fe finei. Ia elangi ina foi vi ingo le tua o isi ia vaenga o le pol kalame. O le whamana tuina o le onus whawhātau sanga o le tūtua tasi o le malo Samoa. Peo na saunua fōi tā ua i le launga a le taitai o le sauninga, le whionga le aki e pikopo. E le suinga ma le mātaina ma le mātango fie fōi le neidu sanga. Peo na iei tā penanga o le whamana tuina o le onus whawhātau sanga o le malo tūtua tasi Samoa. Pe whala o na iei lea so na nafi lan tawia lea na whaatino ai tā lolo tūma ngā māsani lea ngā nuu o Samoa. Ia, e whamana tu e fōi le talaina o le maoto o le parlemene po le lua whatasanga, maoto lua whatasanga. Lea na whamana tuina e fōi le asona nafi. Ia, le sa avea ma whonga whetalai, ulua i whonga whetalai. Talo o na tūtua tasi mai le malo Samoa le whionga ia lua whatasanga kalapu. A ele tantununga, o le ataliwa tununga o tātou whola. Ia, o a fōi le sao le kālesia whawe whiau me piula. Luia lau tāpoingi. So
Ladies and gentlemen, Beulah Theological College. Ya, mulia tu whaftaili. I lau whionga I tamapule, ya, lau sunga li Professor Mosese Mailo, ya, whaftaitele mo le sao le korisi, whawhaiwhia I Beulah, ya, I le whamanatuina o lona sulfato sanga o tato malo tu tasi. Mulia tu whaftai ta piano, ya, o le pese o tato maftanga, ya, lau sunga Reverend Dr. Olatanga Elu, mātango fiele, nota ia e whapea fo ia langi rene e fiafi whaftai tele le taulangi. Sunga le taipese, ia lau sunga tipa whalafi lale, whaftai tele, le mata lia, ia o le ne e fiafi. Ia whapea fo I male, pa ia o lau whaipese, ia lima tamaitai, ia mis fo sunga ia wao, ia o whaiaonga, ma le kolisi, lau mua I Beulah, lau sunga le tamaitai ma le lau mua, whaftai tele mo lau tau sao. Esteemed guests, ladies and gentlemen, the choir that's just performed for us tonight is from the Methodist Church of Samoa Theological College, Beulah Theological College. The choir is made of 116 members, led by the principal of the college, Reverend Professor Mosese Mailo. The composer and the pianist is Reverend Dr. Olatanga Elu. And the choir master is Sunga Tipa Falafilale. So mais patele paio valaulia mo le kolisi whawhaiwhau le kale sime tisi Samoa le Beulah whawhtaitele mo lo tuksau. Coming up next is the performance from the Momoa Theological College le kale sia telo sia I Samoa I le aung whawhaiwhau le kale sia katoliko le fiumai le whionga I le aki e pikapo ia o le taitai foi leo le au whaipese ia o le ala silasila I ei le tātua tunu ma valaulia whaafonga mai e Samoa man silasila mai ia o le au whaipese le whionga I taitai o le sauninga o li matamaitai o lo tauina e le kolisi telo sia I Momoa le kolisi le tātou e kale sia katoliko I Samoa. Lau sunga I le tiakono so pele Samoa ia fau mai a lo tautau o I lo tautaimi. Au ai mese foi o lanche faltua. Ia e pi foi le lolo ai me fina ngalo ai te tai o nga fo pule o nga te tasi le foi la wei. Ya tatu mo le morina le nei. O le tatu pe pesela la so mai tiana le fine. Ia o le tatou fai pesele a pese I le nei tula ia o le tatou o nga telo sia momoa le kale sia katoliko ia le o lo taita ia ia le tatou kolisi le sunga tiakono sopele ia Io so lei na feonga le sunga le tiakono so pele Samoa. Ia o le tapiano, ia o ngalifa petelo, ia o taimi pese o le sunga le wa o ia te lea petelo. Ia fa pe foi ma le o fai pese ono se fulu le o fai pese leo la ia o fie malo ma whanau wa o.
Ia o ma tulanga pe oni ai. Leo la to so swani ile au pese ale a onga te lo sia i momoa ale klale sia Catholic foi le fefini. Ah. Fai pesare leo te palo mo se le pe bitsa ya le Ei, fio ngale ia ngora ke po. le sa Mm. mo le la Leo. ya ma dia foi ya mai pe foi le si foi le tu langa mata ina Mm. pa tan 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 palo mo se la ale fio nga Moses Yo, sa le ata to mai tau foi le le fefe nei ma le tula. E pi o len amata e se foi le mo le wala mo moli le to ina le fe ma e mo moli le anga mali e ma le tula. Yo, le foi la no tanto moli mo wina le fefe nei. O le langona na le ile tunu. Le langona fia, le langona fanga tia ya e pe ona ai. Ia le afia nei a miso le sauninga tala lo ai. Awa o le o tala ile so le famo mo le famo na tuina lo no su fato sanga. E pe tai o le so nafi mo le sfrili o le no fati no ina i vai nga foi e aun fati no mua mua. Ina i mwhaina lave ina mai le taimi o le vai aso le mo le anga ia tu famo na tunga o le ono su fato sanga. I le tutu o tasi tai au wa o le sisi tanga vai la so tai au. Fa solo ai mo savali a solo foi e masani o a o ma fa rapot potonga o tanga luenga le malo e o kolisi te tasi tono le tunu o universite ia ale ngata fo yo so sayete e mal komite te nam tama ta pe ona masani ia te ana te te sa ole a fai nga o nga ya le fia polisi o ma tu langa ia se no e fanti ole ya mata se mata ya oh wow ona foi ma tu sanga venga le sala tu ya o nga okay ia sama bani mm ta sile ya o mai Monroe New Zealand ya mata tu UBC pe on masani ya a ta o fasu no o ta tu tele na ta fa no on fai ta no mm si ya le no fo le ya langi le sa ta mm ya ia ma fo ia na ona fia nei whanau o le whale wha pia wha maho poi i luma i le fo ia ia na sa wele le solo ia ngā tai nei tia whau e le fa mo mo le solo le tai wa le fa le fa ven amata le so tai ia no no winga e el fo le po se tai mi le wa uli e tai mi pena ava vel fa nga solo ngai mo se me se fo ma se mi fa bena ai ole va nga ta wo fo le o ma wa tu le so no nga fo ele fiong yang fini le tu ta wo ia mo si fia le tulu ape fa pe o le fo su mai tai ia e te le se va ngole le tele le tolva te pia leo le fa una apoloka ia le sa apoloka ia ile aso ta a faila e te fu ma e fa pe ma sani yo ale aso malo lo ta ia ai ole so ani fo ile tu o so ani fo na malo malo ia e pe ona dai a fia finale mai mo mal fa fu mele tu la foto no mal tanto fola wa fo fa vi fianga di kale si cattolico
Ya wanga tui lalo le. Kolisi te sia mua mua. Se toi mai se pati pati tere lava ni e fiafi ni tato wa fia. Ya whaptaile. Tia kono ya sopele sia moa. Ya wale. Taitaingo le nei wha moe moe. Mole fot whaptaile usunga li a wao ntaim pese. Lau sunga te lea le a taua. Mauti noa e te au le tau sangwha. Le sila sila atu le aki e kopo ya te oe ma lau tāleni. Ya, whaptik foi. Sunga whawhengainga lango whaiaonga foi leo le au foi pese. Sunga ya malanga petelo. Ya ma le tatu au foi pese a toa. O lo au fiai o alo ma whanau. A sunga ya wao. Ya maiso sunga i whaiaonga. Ya o lewa whailo la tau sao. Ile ono se furu ma le whātau sanga. Ile mwhaifo na ngalo. Ya ile nei tau sanga le whamna tuina. O le tūto tasi. O le tato o fai pese so ai, nia o leo waanga mai le tui sifo, le kalesia Nasareta mai yuloloa, ia o kolisi whawhai whiau le kalesia Nasareta mai yuloloa, lo teiteina mai le sunga le pule aonga, Reverend Tiavolo, unisese sai koloi, ia o le sunga le tapiano, Reverend Tavita taungoe, o le taimi pese ma o le whai aonga foi lea, ia o le sunga ia whamoe tautianga, o le teitei pese, ia o le sunga lava i le ripule, Reverend Tiavolo o sese sei foloi. E lua lato pese o leo le alangina le nei a fiafi, e whaimo lato sao le tato tuto tasi le neto sanga, Yesu e ule la lolangi, Yesu le alofa, ia si tau mai se patipatu na wanga mai, ia le au fai pese, o lisi whawhai fiau e kale sia Nasareta i lunga alfata, ia le langi ina o le lato pese o le au whainga o le nei au fai pese, tu salo na whai marise lauli masifulu, o loa o fia ioma sunga ia wao, whalitua, sunga i whaia aonga ma awa ainga, ia le tape na ina o le nei pese. Ia ua ngalo a whaia tini maua, ia le tātou Paul Kalami a tō rene vai aso, whai o na maua i lunga o tātou penga te whai langi, ia masifo i o vaenga o fisa i sese le malo, ia o long whai o na maua ai a tātou Paul Kalami, mata tu lava le nei fiafi, ia se ia pa ia, le aso lulu, le tau alunga iai, ia le tātou tuto tasi. Awa nei ngalo, e moa fo ia whawhi fianga i le pō, le maa maoto le malo, ia le awhai e tātou whawhi fianga sui te siloi, ia a wāre whamna tuina o tuto tasi. Kolisi kale sia Nasareta, mai uloloa.
Ya situ yo masih pat muli. Polisi fa tau na sareta na lo fa chai lo tu sao. Ya ilo tatu tuto tasi ore nei tu sanga fa man mi tele le tua sunga le mapule e mesi foi ya o polisi sunga ili ya wa on tua ya wale o tawina le tua malan tala le lei. Ya toe lua lava tatu o foi pese le toe fa malole on sai ya il tatu wa fio poto leo la so mayai le kalisia fa potonga le tua kolisi fa faise au ya oloi le motu i savai i tafua ia o le au fai pese e tasi foi mai le motu i salafai ia o le au fai masui o le kalisia fa potonga le tua Assembly of God ia wale langina o le viinga o le tua le neia fiafi mo le ono sifu mai fatu sanga ia o le tatu malo tuto tasi o le sunga le tamapule sunga faisiau ia vui tusi le au pepe o le taitei pese o le taimi pese foi lea sunga le faisiau Reverend lo taua mose ia o le nei au fai pese ia o lo fa pena lava i sunga i lia o ao ma o lantou faritua ia meisi foi ia o lantou uma o lo atauina i tono le kolisi i tafua i savai ia o leua malanga mai ia se langi se pese o se viinga o le tua le nei fiafi fai mo lantou sao i le aso whanau o le atunu a maea lea ia ona tau lunga lea o kespesenga whale anganga o le nei tau sanga lua ono e kalisia Yesu Keriso le au paia o aso ngatai a pia Samoa Central State ia o leu anga mai lunga o le tatou fata Assembly of God mai tafua i savai ia sei pati mai tatou uma ia o leu a whaafitai wa whai foisi sao le motu i salafai ia i tatou pespesenga o le nei a fiafi latou pese o le alangina ia o le whaafitai lava ma le viinga i le atua ia e whaafitai ai ia le whaamoemoe ua taunu. A mai leo na tawalunga leo le nei fiafi ia le tatou au fai pese Yesu Keriso lau pa ia aso ngatai. Assembly of God tafua i savai pati mai.
Se mai patele mo Yesu. Ese le pai mai o langona o viinga o le tua. I nei fiafi whaftai tele atulapa. Tele atu le sunga i tamapule. Ia voi tusi leo pepe. Ia e whapea foi ia le taitai pese ma le tala au. Ia Reverend Lotaua Mose. Ia ma le paia ma le mawalunga o ao ma o lantou whaletua lo au tawina. Ia upol pese ia vi ia le tua. Ia vi ia le tua. Bless the Lord, O my soul. Bless the Lord, O my soul. And all that is within me, bless his holy name. Te mais patele. Whawhiawhianga, ia mai e le kolisi whawhaiwhiau. E ka le sia whaapatonga le tua po le Assembly of God. Ia mai tātou motu I salawhai. O tātou au whai pese mo le muli. O le e ka le sia Yesu Keriso le upaia o aso ngatai. E pia sa mo Central Stake. Ia e le taitainga sunga le presidente o le stake le sunga ia lau fiso lau tofa unasa. Ia e whapea foi le sosani mua sunga fualo Yopu Wilson. Sosani nonua sunga Liro Mayava. Ia e whapea foi le tala au. Sunga ia Frank la faitele. Le taitai pese ma le taim pese. Sunga Seyuli no si Seyuli. Le whaironia whai pese se lau rua sifulu. Ia ma o ila tau ese e fioanga o mai ai. A mata mai ma lolo le lei. Ia se yo atu I ala fua. Se furu faa fioanga o lo iai le nei au whapestele. Ia mo le atu whaaftai lau sunga ile. Presidente a mesfo yo sosoani. Tala au. Ia o leo wa o tau tamuli le tātou wha moe moe. Whai winai whawhiawhianga o viviinga o le atua. O pese ma viviinga o le tātou atua. Ia o le na whanawina le malotu do tasi o Samoa. Ia wa whamai papai. Ia le tātou malotu do tasi. Ia alo mai mo le tau whawhiawhianga. Ia ma whawhiawhianga foi lea. Ia o le apo ele po ele ni fiafi. Coming onto the stage is our final performance tonight, to be performed by the Church of Jesus Christ Latter-day Saints from the stake of Samoa Central that covers the villages of Malolele to Olafua. The president of the stake is Lofiso Lotofa Unasa. The organist is Frank Lafaitele. The choir master is Sayuli. And the number of the choir tonight is 120. Tomais Patele, Leo Tapina Mai, Ia Antato Paipese, Sungal Presidente ma on of Soswani ma Fotua Maulunga, Ia El Tato Ekalesia, Yesu Keriso, Aupaio Aso Ngatai. Ore joe tanto tuma fautasi mo foi Samoa taiao e le tau le fai le uli e ane ngalo ya joe ono tanto fautasi o le a tauva ma tutu o taiao e a ona fa pine lole e le tauvanga o tuna fautasi o foi spuni e le tau le fitu le asoluli e a one e misia e a le toile langaina o le tanto fa nga tama i le taia matatai o le tau le fa. Over to you, choir master.
Ya, malo faftai. Lau valau dia ya tu mai seperti tele lava. Lewa maui mai le lato fafi fianga. Mulia tu faftai lau fianga il presidente del stake. Ya, lau sunga lau fiso. Ya, fa pe fo yo so soni mo fotua. Ya, fa pe fo ile tala au. Lau sunga il tempese. Ya, mutua mata lia mata ngofie ta penanga o de nei aso. Ya vi ia le tua mo lau taulangi. Talo fionga te tai o le malo ia sanga fa tupu pea ia lo tau nau i taleni ina ia fa ila mo vi inga o tātou tua aftai tele pa aftai mo lo tau sao i ni fiafi ia a o whanga solo atu tātou fai pese ia o stay meo no atu leo sa mātou tala e wha asilisila alo ia atu fo i le mea lofa o tātou malo fionga i tei fono man tātou komiti whaafia fianga i se uma i au whai pese ma o lātou teitai tā penanga lewa sina mai o ma mai mōl tātou atunu o ele i whaatanga tā pena tātou au whai pese ia a o le taimi foi ia ma le tele o i tūla sa o lātou wha mau ia ona o le tali le wala au le tātou malo ua tu inatu i sungo i o tau teitai uma lava nei le fiafi o tau siaki ta isfuru afe tā la me alofa le tātou komiti ia o le tātou malo ia mo tāpenanga uma au whai pese whatasi ma le whaamanianga teitai o le tātou malo le fio atu le fionga i tamainga le msiofo ia e whapea foi le fionga i le li pālmia ma le sui pālmia ia le whonga whatalai ma pāmasino sili mai se foi le sui pālmia ma le ka peneta minsta lango ma le lolo se o tātou malo ia i le ngang whaaftai tele li tali sapaia ma le anga le lei foi i whaatala ulatu o le tātou malo ia o le ua taulau o le nei fiafi ia ua maua lunga se vi inga o le tua e se avi inga o le tangata e se ale matanga o fia o vi inga o le tua ia e te whaalongo atu e si i whaatasi lo wanganga ma lo mauli ia a wao na vi inga o le tāua na o le tō whasa hae le tātou komiti ma le taitai o le malo ta mua mea uma i le tua ave uma vi inga i le tua ia e muli mai tua vi inga o le tangata ia ne fiafi nei tātou a mata i le tua e hao foi ona tātou toi whai u le tua o te tāpai lau fionga i le taitai o le sauninga lau fionga le aki e pukupō ia a fio maia ma le a whai u le tātou sauninga i statalo ia on te tala i leo le pai o le tunu i le pai o le whainga luenga e maise o le tātou malo i le fionga i le au mamanu ia a wata e au ma por kalame i le whaafonga mai e sa mo lau fionga ia i le taitai o le san ia i kari sauninga lau fionga mo sine olo Sua portama ma le alo ma le nganga paia le tua sili e se e matua e anga le lei mo sa mo le nei a fiak e o mātou taitai mai mātou u malava le o tau nui si ui e mātou pisa o ma pati patia le a matanga o le tau ma whainga e sangi pia le manu sa mo i utupia le whamana tuina o le ono su whātau sanga le tamai le mātou whātua tua
Ale aila ua fio ele atoa mātou tāpenanga. Ua whelanu lanu wa ele nei a fiat. Ua matalasi mamanaia. Vi inga le atua ua pese e ka le sia fie vivi i pe la ua fio Samoa. Le tamaela atu ua le neno fuanga ma le anganga fia fia. Ie whamanuia le au le mātou malo. Ma le masiofo whamanuia. Palemia le kapeneta. Whamanuia le whamasino sili ma le official whamasinong. Meise le mauta fono mo lato sui. Whamanuia iau whai pese na lato ungai mātou le angango la wafio le nei a fiat. Ia paule tanoa e pui pui mātou tu ua le mauta. Mātou toe atu i mātou alala whanga manu. E iai pēla wafio i le mātou feo ina. Whaftai oe le tamai, whaftai oe le tamai, whaftai lou lava suafa pa ia, le tama, le alo, ma le anganga pa ia. After yatu le fionga ile. Tama kia pipo. Le pa iai o le tātou sauninga ile fionga ile au malo le malo le misiofo. Le fio mai fo yo le. Pa io tai o e kalesia. Ia, vai atu le fio mai o le fionga ile le palmio o le tai fono o le committee. A male maulunga o le tātou malo il fongfitalai ma fionga il whaamsinsili. Pa io le nei fia au fia. Mo le atu mātou a whaafteitele me umalava. Ia e maise o le ulua i sauninga le nei mo le talaina o whamo moe mo le tātou tuto tasi. Ia mata i le so se ia whai u le salulu. Ia folawia mo le manuia le nei fiafi le toi tali watu pe a tatala. Whala o lao e tua pe o le ala o ne ia fese tu o le ala ia ili whamanuianga. Tai au aina tai au ena tātou toi whailo ai. Mo le soi fua le lei. Ia ua le whaua wina o Paul Kalame. O lo tātou tuto tasi. Whaafonga mai foi i Samoa, ia i tātou no ma fioanga o mai nei whaasaralaunga, ia mai se o i tu e fia o ke lope, mātou whaamni atu le nei a sa, manuia foi lau tū tāpo inga, a o le whaiva le tātou malo, mo le whaamana tuina, o le ono sul whātou sanga. I lau fiai, o le aso le nei e tau i le tua, a mai as whaamni anga tele mo le tua, ipip, manuia le fiafi, so fast before.
Pero man, tuloy. Fresh kami. Pero pa mga kahit.